kümtsü tsükhoshi, alo kivishi nongu sasülo ani, alo pela naghi nongu ghüzü küpolo kuphu kümasü peni. Isüna akuko kimiji ye Khristomi tsükini tugha khani, kümtsü kümgha keu shilupeni, ningu aqo shi akighini shena ni küpüghü huthukeu shini, atughi shi ningu alo akishetsü eno shikimthi keu pesü tsüni, akiniu no nimlo ni kükümsü kümtsü shikimthe pesü alo kizü lexitsüni, eno akuthu no aküpüghü lo akemu kümtsü angagha lono pethalu peno. Ni kümla do hipau alo pala naghi ikhilu süpenke tishi nikhuni eno ashekha shi new missionary qheveo shikimthi inikhitkha süpenke okhunjuani. Ningu kümtsü aqo shi akighini shini. Ningu kümtsü rukimtsü se. Eno atughudo asüdu hipau lo, atsala tsügho dolo, ni kümla pu sajeu no mighei cheghi namu. Niu itiqo itiqi kümtsü lono no ningu kümtsü khungu tucho herütsüna, atsala kütsüniu. Küpülümi no hektsüna, omla uhutuchikeu tsala hipau. Atsala hipau niu shilupeke, shikimthi keu pesü, utsani. Owa kivi Jisü, ni kivi ghenguno mkhumoi, ni küpüghü ghenguno mkhumoi. Kütami ghenguno, kütami no na kivi shi alo shi pulai kino mkhumoi, kemu akivi Jisü. O kikimiu kupu kini huno, ningu kümtsü khüla aphi pisha tsüna atsala hipau niu shilupeke, shikimthi keu pesü, utsani. Owa kivi Jisü. Ningu timi ye, mthemo keu no chageu timi ke. Ni kükümsü nimlo ye chighi chilai, tighono no ningu kükümsü shikimthe tsülo ilho. Na kivi Jisü isüna küpülümi kivi mi kije chesü sili koi loghol va kino. Ningu kimiji ye, omlankeu ke, ohuthungeu ke. Kiwa kivi Jisü, oplo shagha ye. Nono, okini lo kugho tsülo isüna. Okini lo kugho pu tsülo. Na kivi Jisü no mla uthakeu, nono, aktsü küngu kulpushi, ni pulano ghi optsal penke, atughi shi no shikimthani. Atughudo asüdu hipau lo, ningu toi shi chesü sigha lo kivi shi omlan shikimi annoe kemu hami aküsüna tsagha pesü nguani, owa kivi Jisü. Panongu süzala no ilho piu ka kino no chiltsülo, owa kivi Jisü. Hami ye, ate asüchive kihu jeu mla keu omlan shanamu, panongu lakhi lono, panongu zabo lono ilho piu kuani, nono chiltsülo, owa kivi Jisü, oshikimthani. Isüna aküpu hile hi kije no kutbone shangino. Ungwa khapesü no kümtsü pipetsülo. Angute kheishighi, angka ghaishighi, hile puthol no, okshele phelpelo, otsa pilpelo, omlal pelo. Eno, omlal kilo, kükha no uthul kilo, ni nguno, alo vilpelo. Ni mlo lono, alo inulpelo. Eno, kümtsü pelo no ghi, alo kivi shile ne khaul penke, hukuthu eno kishavu shitsü penke, ni khalve ki Jisü jelo no, apa lo vilo khenjin khwani. Amen. Amen. Ningu alo kivi shi khana alo shipilini. Ako le kaku aki kihi akhe kini na lotsün pung. Ni khorko shikimthi ale sapets penge nong kunjani. Ni kümtsü putoghoni. Ithe akighini do pethal penge new Pastor Twinkle ado pesü tsani. Alhou shikimthi sünaghi ni kukuhou lo member akthe ni gholo süküsü kutope ani. Panongu je kukila helai kughos penge khinju ani. Nikali Chishi, Hevishe Baptist Church, Jorapukhuri sala khüsüpe ani. Nikali Chishi, Hevishe Baptist Church la nigha ani. Ke Khutovi Kiho, Sümi Baptist Akuko Akulto. Ke Khutovi Kiho. Khetoli Chopi. Khetoli Chopi. Agato Kiho. Agato Kiho. Daniel Kiho. Daniel Kiho. Lovito Kiho. Kümtsü khamlava, panongu ye Sümi Baptist Akuko Akulto lono igha ani eno asüchüdo hipau lo Mount View sala khüsüpe ani. Sojang Chila Chishi, Naga Shisha Prayer Center lono igha ani eno Model sala khüsüpe ani. Sojang Chila. Ighinkeu lono pekthi thetsüni. Khejeli Chopi, Lumami Baptist Church. Khejeli Chopi ye Lumami lono igha ani, Luma lono igha ani, eno Model sala khüsüpe ani. Hotoshe Chopi. Ighimlava, ighinkeu lono pekthi thekeu shini. Kuchou lakhi phisüna, ningu akighini shini. Atsa hipau phisikilo ini psaspe mongi khinju ani. Ahole 26 akhedo 11 lo ishi hepepa tsani. Atsüno idewo pano mughuve keu chucheke toi mbomzümi ye anguno anikha kümla shi ide cheni. Mbomzümi likhi no shipnive keu tipau lo ide lo cheni kethono alokütsümi ye tipau lo ide lo chemoi. Eno alokütsümi khunono Alhou lau ighipüsü no Alhou akipni khüksü ithulu va keno, pana yeghono mgha pi Alhou tsa no pike. Ikehu, isüna aje sakulu kighini shisüni shakeu lo, ninga Kivikali Chopi kusa ani. Alhou no pa kimiye tsüpüsü no, ninga no kümsü shile lukeu ghenguno, isüna alokivishi, Alhou no amlo kiqi shiani, eno akukuhou no alokivishi, pasho küküma betsüni shiani, ninga Kivikali Chopi la kighutsü penge khinju ani. Alhou no ni kimiye vetsükeu, Alhou no ni kugha chultsükeu, Alhou no ni khinya khukimthe vetsükeu lo, khilemu akiniu ide lo mono kükümgha küxü liu shilupeni ni kighini Kivikali Chopi sho betsani. Ningu kümza kümsü lakhi shipüsü ina akighini shiveni. Ampeu Jisü, nono cross lo thivetsükeu ghenguno nino shikimthi keu pesü no otsa cheni. Ni khinya kutho küzü shi huchi hi kunum khokhümla keu nono ni ghenguno thivetsükeu vechono murasi tu kulhovetsüke. Nino ninga Kivikali gholo alokivishi sükha tsani Ampeu. Lino olau no alokütsü ithulu püsü no ado kiti laghono anyeti kütsükhavi. Aküxü pasü oplo no shikhamla no aghi pinamu, nono kime kini lhoke okizle ighikeu lo, liye akipni khüksü ithulu pie püsü no isü no küpülümi qo gholo aje salve no alokivishi Khristomi kuposhu gholo qhüwo venye hi kutope ngo anke, Ampeu o kükümgha lisho kümgha tsülo pini kighini betsü ani. Lene qhüwo ngi pasü lo, alo kütsümi ye, otlaki shipni vekeu tipau lo idelo chemo ke, li pelo mütsümi shei pano kakha shivekeu tipau no alo kutu lo pasakcho shitsüpenge ni kighini betsü ani. Ampeu nono akimni khivetsü kit khau ye, kükümgha küsü küsü shini kümgha tsülkip küka anke, tauno, li pelo pa kükümsü lo khilemu idechilo akapasü jupkumo no, alo kutu lo akiziu, la jupu aghi khü no, kükümgha nono pasala kutope pa tsa keu kümtsü pau shilupenge ni kighini bevetsü ani. Isüna alo kivishi kümtsü ikhamla no aghi pi namu, Ampeu ni kukuhou lo member akthesü tsüke ghono shikimthe na. Nono timi shou angagha betsüke, eno timi hipau no ozüqho shighi mlalupe, timi hipau no ozüqho shighi kükümgha ighulupe chenke. Asüdo hipau lo, panongu apache kheje hi khokhtepe ngo ange nono panongu ju ithulu anke, panongu ju kimchi tsülo. Eno panongu no hili ni kukuhou Purana Bazar lo ighilu akeu lo, kükümgha ashighi aghu kükümgha süghü keu shilupenge ni kighini betsü ani. Uvekeu lo, akulto, akukuhou lo, luma lo, panongu no keu toi, akukuhou aghuno kümgha tsülu ighi keno tiu toi, Purana Bazar akukuhou lo ghi kükümgha kutomo sükha tsülu penke, olau lakju kije shiani. Joseph no kümgha tsüke toi, eno aghima kivi pesü no Egypt mqo kümgha tsüke toi, panongu no ighilu akeu ye ashighi aghu ghi Purana Bazar kukuhou lo kükümgha sütsülo, ipi niu kükümgha kighini betsü ani. Alo kivishi ni kukuhou lo Ampeu Jisü panongu süluvekeu lo kümgha tsüpeni, eno achepiukushiu kivi kali küxü ghenguno shikimthi keu pesü no, Ampeu no Alhou no alo kivishi akeu gholo ningu akukhomqo kümtsü no alo kivishi Ampeu oshikimthi ipi pakhu ghenguno ovile pe ani, Ampeu shikimthi keu pesü no otsü ani, kükümgha kighini hi bevetsü keu lo, panongu kümtsü kümgha tsü, eno ningu kümtsü kümgha tsü penge Jisü jelo no inikhu ani. Amen. Akümghao pektsü penge new deacon ushers qo shikimthi ani, eno kibeghi new pastor pikake shohe palanaghi akümlagho kighini do pethal pevenge oshikimthi lo ani. kimchi kümlagho shipisüvesüni. Miss Alokali Chopi, BA LLB LLM, Advocate, Guwahati High Court, akirin lajuani. Akibo kithe shilkeu shikimthi keu Alhou tsüani. Hetoni 10, from Mrs and Mr Asheto Shehe and Jeff Fitili. Bike xülükeu ghenguno süksho kighini lajuani, shikimthi High School. Yeghi kulu xülükeu ghenguno süksho kighini lajuani, New Colony. Yeghi kulu xülükeu lo akighini lajuani, Hetoni 1. Christmas donation, Hetoni 2, Mr and Mrs H V Ho Jimo, Jorapukhuri. Shikimthi keu kümlagho, BP stroke lono shipivi tsükeu ghenguno, Tokheho Kinimi, Jorapukhuri. Christmas donation, Mr and Mrs Tokheho Kinimi, Jorapukhuri Colony, Purana Bazar. Hetoni 2. Akimthe külapu shilukeu ghenguno shikimthi kümlagho Alhou mlani, Hetoni 5. Ino Inoli Khukato eno Kuholi. Akirin shimpizü itaghi, asüta lakhi shipithezü shani, ningu pastor pana bidi, akhoto küpüghüno zülala cheni, Reverend Tohovi eno Pastor Nivkhu WSBK lo, WSBK Mission Field, West Kameng lo, ampe 25 Jubilee khua keu lo tila cheni, Pastor Rukato, Sim Baptist Pastors Union, Zunheboto lo khua keu lo tila cheni, eno Children Pastor, New Music Director Hito Kiho ghi tila Zunheboto lo cheni. Children Pastor Kümghali Daniel Phulo WSBK Children itimiqo lapie ghüzü shakeu lo tila cheni. Ke ni kümtsü lo pithive tsani. Kümtsü akümsü lakhi sheni akirin shekepu shini. O nipu kungu lakau, o ja kimthe shilpelo, o yekpe gheno isüno o timiqo kümghatsülo. Ayegha ighono sani, ashaghü kishi sütsa tsalakpe tsüla chulauva. Akthi kükhamla sano, ningu suho mkhape auva. Külakshi khakeu tiqheli sholani, kimekle keu, mkhemzi keu tiqheli sholani, hitoi keu shodolo. Ni küxü achili shaghil peke, ningu vecho ojukuvü pe phelpeni ke, tsalakpe tsülo, ningu xüju kithe tsülo. Tüghakhani tsala hipau ni kümghatsü no, shikimthi keu otsüni ke, opui ghil vekimi kümtsü lo, oghungu kimthe lepkhutsü. Eno, aghungu ghuthi püxü kithe tsülo o Ampeu. Aküxü pesü akümla ghoshi, one kithe lo ighila akeu gholo, pututa no. O shikimthi akimchi shi tuxou kümlagho khije pesü otsüva akeno ikhiltsü eno pututa kimji lo kümghatsü peni ke okhinju ani. Chighi saje kümlagho, pije pighi lokhi kümlagho, ajeli lono shikimthi otsa akeu kümlagho hipaqo pesü one kithe lo khivatsa ke Ampeu no ikhiltsü. Pogolono itaghi nono pano küxü la kümghatsü keu lo o shikimthi akeu eno itaghi alaghi jeli küta lono akümlagho jeli ithehi khije pesü otsüva akeno nono ikhiltsü peni ke o shikimthi ani. Kiu ithulu va akeno hipaqo pesü ojukuvü pü kümla eno ojekipi oyekpe pe phelpeni ke okhinju ani. Ogihu vekimi kümtsü kümghatsü eno akümlagho hipau shikimthe tsüpeni ke Nimpeu Jisü Khristo jeli no khinju ni kuani. Amen. Ningu alo kivishi akimchi le chuluveni Ili Hana Chopi, Assistant Music Director, ado pesü otsani. Khije ina aküpüghü khilve tsakena alo palanaghi nongu kümtsü kümgha keu shilupeni, ite ningu alo tsa chulve keu shini. Alo shepe shilupeni ke new pastor Inoli Nihuli H Aye, akheu kucho, ado kivi pesü otsani ena oshikimthi ashekha kutolo oghalauno ashe hovetsü penge okhunjuani, ado kivi pesü otsani. Alhou she. Jisü Khristo kikimiye lo kiqipe thapesü. Isüna akimthe tugha khani tsala hipau lo, Khristomi tsükini tugha khani kuha akeu lo, ighilve keu lo, Ampeu Alhou jelo nongu kümtsü kümghatsü eno nongu kümtsü alo kivishi ikhilu ani. Atsala tsügho dolo Alhou küpükini kikimiye pesü, ningu khiu kizülomu shoni shive mono küpüküno shini kümghatsü yeno, isüna hile ighilu ani thono. Timi toi kikimiye tsüküthave, kihi kütha ikhi aghena paye, atükhüdo hipau ikou shi aghini chemu ke. Ni Lhou ye akughushu, pau kikimiye lhokta kutolo acheni ipikeu akau David no pikeu, tiye kuchou ke. Ampeu Alhou kikimiye akichekhipu, ningu pelo, 2023 pelo, süsü tusholo nyesülu peke, Ampeu Alhou shikimthi ani. Atusho bidi acheni ke, khamiye lakhi lo likhi, nese no wova mtha. Khamiye kini likhi, khamiye hi, ashekau tusho, süsü tusho, eno ghile tusho ipu lo nese mla no wova mtha no we. Kemu Ampeu no, iko pelo liaghili peke, Ampeu Alhou shikimthi no lo. Süna, akuko tsala philo. Khristomi tsükini tugha khani kuha akeu lo, kümtsü no akighi shi ano ighi ani, eno Alhou tsa chilo ighi ani keu, Alhou tsa chilo no kükümgha shilupeni shi ani. Khristomi tsükini ghili kugha küsa jeni kuto akeu lo, tsülu süsü ighi kemi ani, hau mgha pini. Ani kemu tsüke mtha no sü tsükemi aghi nani. Kaha kihu tsünshi khemu kümsü kimghe no amlo itapini aghi nani. Khamiye kahamu mla kulupu ani ke. Ikemu athoka mhaje kupu mla mla kemi aghi nani. Ike timi amqo ajeli bidi hile lo ningu akeu lo. Alhou tsa lo jupukuni, tsükini jekini shima sakeu, momu ampe lo tsala philo süno Lazarus tugha khani shipu akümla kivi mla keu, akukuhomi no akümla kivi mla keu pesü ita akukuho ye tipu pesü ita akümla kivi mla lu ishi acheni ke. Ikemu Khristomiu tsükini ipu ye lotoi shi atsa toi khipeno kugha keu shijumpi. Shipahi no atughu shi api eno ningu Alhou tsa lo keu, Khristomiu tsükini ye keu keno, isüna kugha küsa jeni shi akeu ye, akiniu Corinthian ye sü 8, ajo 1 lono 15 lono phiu kelono mütsümishei ithulu nani. Akiniu Corinthian mi 2, 8, 1 lono 15 kutolono phiu kelono mütsümishei itheno hileno jukuno kugha küsa jeni shi ani ikemu, ni ajo 1 lono 3 likhi phisüveni. Athiküzümi achelimqo Macedonia kukuhou qo lo, Alhou küpükini tsükeu nino nongu pelo ithipeni shi ani. Kughengu aghime kithi lo, pejukeu lo, pejukelo, panongu lo kivi ye kije eno, aqagha no ihulo akeghi, panongu tsükini yeleqo le pephe piye ke. Kughengu ino ashepe tsülu ani ke. Panongu no kutolu ke khemi eno tinguno aloghi pano lolono ipeghi no tsü. Eno küpülümi kuphulu kepu kümla shilu pelo pi puloni qhi ningu qhinju. Ike hiye ningu no kümsü momu thekeu ikemu panongu no pana Ampeu pesü Ampeu tsüve paghi ke. Tishi no Alhou pulo lono ningu lau tsü ipi Paul no Corinthian lo ipe pa keu ithulu ani. Ike Kristo miu tsükini ghili küghani shiani. Alhou mtha kemi, akhi kesüne mla kemi, ajulo mla kemi, tipaqo ghili küghani shiamo kemu Bible lo Kristo mi no ni Kristo miu tsükini ye kiu khemla no mlalu cheni eno mlalu masa keno ghaksa cheni shiani. Tsükini hipau ye, tsükini hipau ye timi lolo no ipeghi nani kecho. Timi lolo no ipeghi nani, amlo lono ipeghi nani. Ikemu tsükini hutumpi züno Alhou kikimiye vethaluve kemiye. Alhou kikimiye vethaluve kemiye, kikimiye alolo pighive cheni, kughono Kristo kikimiye, Kristo tsükini, tipu alolo ngoluveni keno tsükini kümla huthuve cheni. Ike kimiye kini kümla, tsükini kümla ye asatu kümla mighi, khuno khuno mo tsükini jekini kümla mla lunenke. Ikemu kuchu esülo. Küpülümi eno Kristomi ye panongu tsükini ye kishi mla lumasa keno. Khuno khuno mo mla lunenke cho. Ikemu Bible lo pepe pa keu kiqi lono Kristomi tsükini ningu ye mla lu ani kemo keno. Tipu ghaksa cheni shiani. Ike hilehi Paul no pipe pa keu abokha background kila ishi juni shiani. Hile akini Corinthian mi akhe tache lakhi lono, chüpung lo phikhi keu yesü ipu ithulu akeu ye. Paul no pau missionary ghüzü aküthü kehiye. Eno pau missionary ghüzü aküthü akhotou ye. Akümla gho tsükini kümla tipu hekütsü pekithi pesü Judea lo Jewish mi Christian shive kemi, Gentile Christian shive kemi tipaqo ye aqagha püqümi ye. Aghime kithi kisho lo ankeu tipaqo tsüpuni keghono palo kümsü akiqheu shi pa ghüzü aküthü ye. Ighono akhoto shi hi ithulu ani. Ike akhoto shighi pana Macedonia mi kukuhou lo Christian qono eno Gentiles qono aqagha püqümi ye sholo apulao ghi kishi panongu lolono kikimiye pighi lono. Akivi kümla mla keno tishi Corinthian kukuhou hakutho ghi atsa hipau pipe pa inkecho. Ike apostle mi chikhakhi mkutsüni lo ampe, pana hi khuju mphi zu ampe lakhi kini zu, küpülümi tungkup mqo Jerusalem lono Antioch lo yeghipu akighi shi akeno tungkup tsa ipeghi ke Agaba ipikeu. Agaba ipikeu timi lakhi no tungkup tsa ipeghi. Ike tiye Juda yeghi khala püqümi keu ilo keu ighini cheni ipi pa keu. Claudia akükau no kakeu lo kilo tipu shikupu keu eno tipu lo kilo no avesa aqagha shi akeu lo Juda lo Christian mqo eno Jewish mqo ye. Ighono avesa ankeu Macedonia mi no kupu pu keu, keu toi Corinthian mi akukuhou ghi, Christian mqo ghi akukupu kümla mla penke. Eno akhoto shi Judea lo Jewish mi Christian mi shive keqo lau, hihi Macedonia lo eno Corinth pughi qo lo Gentiles Christian shive keqo pela Juda mi Christian shive keqo lo akukupu tsüpu penke. Paul lo kümsü akiqheu lono ano pana hi alo kümsü sheno tipaqo khakütsüpu. Tipaqo khakütsü no akümla kivi shi lumasa keu lo kümsü shi pana mla ke eno hakutho ke. Ikeu Paul kükütsü apostle mku shi pungu lo ithulu keu nguno tsükeu no akümghau tipu akümto shi panongu vilo akükütsü ipu pike. Ike akhoto shi thime akimji bidi ano Paul wu missionary ghüzü aküthü lo ye palo kümsü akukupu kivi offering tsükini kümla hipu alo kümsü shi hekütsü no Kristomi avesa keqo tsümasa keu lo kümsü kimji bidi püsü hi pana alo kümsü shi akeu ye atughu no akümla gho hipaqo khakütsü pesü hu Jewish mi Christian mqo tsükeu vecheono Gentiles ngo Jewish mi dolo küsü kidi mla keu, vetha kile mla keu, külakha mla keu tipu lakhi shi kükha kulu shilu penke akukuhou dolo kükha kulu shilu penke tina akimji atughu akiniu shi akümla gho hipu no thopi shighi Jewish mqo no Paul no Gentiles qo lo atsa kivi pikeu hu Jewish mqo no paye Mosa ye zaithani, Jewish mi ye zaithani pu kishi pu asatu kümlami qo lo ishi khakulu pesü ashe shuani ke pi pave thapimi cheke. Eno panongu no kümsü keu Paul ye Jewish mi ghimi kugha shi, mithi cheni kugha shi kemu. Hi akümla gho alo kümsü ipaqo vecheono Paul no, palo kümsü akeu Jewish mi pala pave thapimi chekeu, shipe moveni ke ghenguno, paghi tipau thopi shinikeno pukapütsa keu aküthüu no. Püzüu no, ampe züu no, tile Juda miqo vilo, nongu no akha gha veksa shi akeu ino nongu kümsü mamo ke. Ipi pa keu Galatia mi 2:6 lono ipi pa ikeu pa ye tipaqo lo kümsü, pikhipe pa keu tipau shi kupuni keu lo kümsü, abidiu shighi. Gentile miqo no ighono tsükini kümla, pesü no Jewish mlau mla keu vecheono. Jewish miqo no Gentiles qo kütha kugha shi keu, panongu ghi Mosa ye zaki qhina aphighi kogha masa thono, Mosa ye zaki qhi keu angena shikupu masa ke thono ipi, ighono khükhi masa keu, ishi chekeu tipau hu. Kila qalve peni, eno Jewish mi likhi no khakulu ani thono, Gentiles qo ghengu khakulu kugha ke ipi, ighono anheshu keu, tipau akeu, kila qa kila shilve peni ke ono, Paul lo kümsü kulo ghi hipau, sheno, tsükini kümla, hipaqo akhoto sheno, mla keu, eno, palo kümsü kulo sheno, avesa keqo kupuni tsükini. Kughengu Paul no, palo lo Alhou kikimiye pughilve, Jisü Khristo tsükini, eno Jisü Khristo küpükini, tipau palo lo, pofu shi pighilve keu no, palo kümsü aki kheu shike. Ikemu akümgha kumo shighi. Akümgha kumo shi ningu no ajo tachel no ithulu nani ke, Corinthian kukuhou lo küpülümiqo ye, kughucho küghüla ghi, wove keu mpe no kupuni pi pikhiva kemu tipau kümsü nave, ampe tipau hu kilheve ghi. Akivi kümla mla mo ke ghenguno Paul no, panongu hakite ke. Ike kushe kumnu venmo, kushe ampe tipau kilhe venmo. Aküsü kughenguno kea ipi, kausü tipaqo ithulu akeu ye. Aghungu küxü lo akhou shi, low spiritual life le, akukuhou xülo. Akukuhou eno küpülümiqo. Aghungu küxü lo ighono akhou, aghungu küxü lo pofu shi mla keu vecheono, alolo tsükini eno kikimiye tipau, mkhomi ake. Ikeu, ningu Christian mi küxü lo ishi akukuhou lo ghi, sükha süle hulo va keu ghenguno, masa kepu no chitoi va keu ghenguno, ishi ningu no, ningu kha keu social life tipau ye, ighono, ningu budget ilo kighi veke veke o venkeu, timi lolo tsükini ghono mkheu va ke. Ikeu, tishi aghi pinamu, sheli hukutula ketoi, Alhou kikimiye ni lolo pighilve Jisü tsükini, Jisü küpükini, tipaqo ni lolo pighilve na paye, tsükini kümla ye nono ino huthulve cheni, akiniu shighi, tile Judaizer, Judaizer kutomo ipeghive eno tipaqo vecheono, ka akini müsülve keu, sünhelve keu la, müsülve sünhelve kije thalu keu vecheono, Corinthian küpülümiqo ye, tsükini kümla lo, tsüluni keu ighono ave küsa dolo ake. Akini Corinthian 11:7 lono, tsaqi 10 shile pepani ikeu. Paul ghi hipaqo doghulo ki ithe akecho. Azamla qo lo keu ani, akukuhou lo keu sholo ani keno, püghü ilo kighi laghi lo keu khemi ani keno Paul ye tikümtsü ithe akemu, pano, kushe akumtoshi aghoshi Corinthian kukuhou lo küpülümiqo vilo tsükini kümla mla lo masa ani ipi panongu hakite ani keno. Panongu ngo Gentiles ngo Jewish mi dolo kila shilve masa keu ighono akhoto. Eno, akhoto shi pano, Corinthian kukuhoumiqo ighono aqagha veksa aki kheu lo ani pi keu paghi ithe ani kemu, panongu pelono ghi ave küsa tüqhü dolono Alhou kümla shi lono, Alhou lono küküma tipau mchelu penke. Kütami veküsa, kütami nhezü isüve tsükele ithokha khive, ikhava khive pu, kütami lo kuno tsükele kishi Alhou lono küküma ighili chengino. Tipau kuju kungo mchelu penke ono Paul kimiji aki kheu shike. Ikeu Paul no aki kheu lono panongu khünju puno, aghungu no kükütsü aki kheu pesü panongu kütsü. Eno tsükeu ye, tsü akeu giving hipau ye, küpükini ke, küpükini kümla ke ipi. Giving was an act of grace. Nono tsü akeu hipau ye küpükini kümla ke. Ikeu tipau kuthoküzü shive thalo eno kuchou no tsükeu hipau ye Alhou kümla pe khuani. Nono tsü akeu hipau ye kütami khakhe küchepiye eno hakuthu ani, motivate shi ani ke ipi akükütsü tsa hipaqo ighono Aghungu küxü lo akikhe kutho küzü kütsü pesü Corinthianmiqo hakutho ke. Ike akichikhi pu akümza pue. Kughouno ninguno Alhou ithiveni keno, kughouno ninguno kuchou Kristo wu tsükini, küpükini tipuhu vethaluveni keno, Kristomi tipuhu ye ithulu keu nguno tsükeu no akümghau ipi vethaluva kike, tishi mlau vecheni ke, mlo mono mlau vecheni ke. Ikehu Corinthian kukuhou pelo hipaqo vethalono kükümgha ighilu peni ke ghenguno, pano atsa hipaqo pesü pe. Nikhomiqo, isina küghakü sajelo akeu, ado ghuloki eno tsü akeu, hipukumo dolo ishi. Ado ghuloki küsa nino sholo akeu, keu tükhü dolo tsüluma sakepu do ighi ani, eno nino tsüma, sholo ani eno tsüma sakepu, circumstances versus giving. Ishi pikimem tsauno khole pilani. Ike ado ghuloki lhoksa khali ghono aqagha, ghono kibi khoi keu do. Tipu lono mlama sakeu, tsüma sakeu südo, kümza ighi chini. Ikemu ningu amlo mtono Macedonia kukuhou qolo küpülümiqo ye kishi mlani mo aqagha sholo akecho. Pükhümekeu sholo ake, ikemu panongu no amlo kumto sheno le. Yele moni maye panongu ye kahamu tsünshi khi tsüke. Eno itaghi kuchou lo ye panongu ghi küpülümi kupu akeu lo tsülupelo pi khunju keu ngo alau, they beg to give. Le, panongu ye akho kighono khughi khunju ghi, nighi tsükini kümla shi akeu lo, nighi ni kisü lo, eno nighi mla lupelo ipi panongu ye tikutolo iqeno akümla kivi mla ke. Ike kishi aghicheghime aqagha sholo nmo, kughou panongu no Kristomi shive keno Corinth pughi lo. Panongu no Kristomi shive keno panongu kümla lo akümla shiche keu panongu job tipaqo lono tave kecho. Khamna panongu hapheve, khamna panongu no püthapütsa no panongu Kristomi shiva ke. Panongu aje kave no ngove keu shive. Kughengu ajulho kümlami, asatu kümlami küxü luhaye ngo Kristomi akhü ghüzüla ke qüva keu. Khamina, kili kishi, lidi kishi, hipaqo no ite business union ani pani. Kemu khaghi ghulo kilo, trade girls ipikeu tile union qo association qo toikeu anike. Tipu lono panongu no ipeghive kecho. Ike kushona paye, tile Corinth pughi lo asatu kümlamiqo no pülü chekeu no girl tipu lo member shinikemi ye, business association lo member shinikemi ye, khimpemi shinikemi ye, Alhou ka akini Alhou tipu mla masa, sala shupu shimasa pa, agha kishi pe shi, agha kishi shipe, Alhou liu mla masa tipaqo obligation, tipaqo compulsory, tipaqo achekecho. Ikeu panongu Kristomi shiva ke tipaqo lono ipeghive masa ke. Ike titoi keu, eno panongu no aqeqe uni shani akümla shi shani ke panongu Kristomi shiva keu pano aqepiqemo. Ishi keu tikutolo aveksa dolo ngo akemu, titoi keu tükhü dolo ghi panongu no akümla kivi shilupelo pi khunjupu. Khunjupu mla keu lo Paul no thopishi pipa keu ye, panongu lo kümsüpu lo hukhe akeu no vekeghi akümla kivi mla ke ishi pi Alhou tsa no thopishi ithulu ani. Ikeu, ishi ningu Nagami no, ningu no ishi nisümi. Momu iko mpho kilo, kiu khemi ampho ani keno. Iko bank account lo, iko purse lo, iko jelo bolo kiu ani keno. Ningu no ishi jona pa iye, Alhou no kime no kinimi, aghi kemi kutomo ipeghi no mla chini ke. Ikemu ningu ye, akümla, tsükini kümla, hingu aki khamla kulupu shi ani kemu, ni ghungu küxü lo akhou, aküpülü küxü lo, thonye mla no akeu vecheono, tsükini kümla, aki khau shi mla mla no ani keu. Momu ningu je kukivi ithulu akeu ye. Ye, ishi Mishika Nagaland government atha chipina nitsümo ke. Le, momu sükha sili je sina kümza pu ke. Asükha jeli, donation jeli, küla kupu ye, union ye, hoho ye, aqo holo kiu toi kiu toi kümza pu, aküpu jeli kiqhena kümza pu ye, tipaqo no ajeku. Momu eni atha gho niu ghono low income ke. Le, ipi tipaqo jeku shive puno, mlalu kepu shi akeu lo, mlalu mlave ani keu. Momu alimi alagha, akichei tiu, kilekthim kumo ke, ipi keu tipaqo jeku shipu, mla move ani keu. Tsükini kümla mlalu kepu shi akeu. ningu kuje kulono mla mla vekeno, ninguqo tsaqi kümsü lono, pükapütsa no mla luma sani. Tsükini kümla mla luma sani. Noye keu khemla mla lo ani keno, ayeghi ipu ye kihi kütha ghüzüla ki ko tsüpe pani keu mighi aghi, mighi lo ani kemu keno, ikeu azü kütütü akhi mpehi pupo ve ani keno kümsü peni shani. Puloni khitsü keu ngo mla pe pie keu. Puloni khitsü pe keu ngo mla pe pie keu le. Ike tipaqo ishi jun shani. Tsükeu lo bide lau shighi. Ighono negative shi tipaqo kükümsü xapu sheno tsükeu ye Alhou pulo kumoe. Kete shili kugha keto Alhou kümtha mighi tsükini kümla kutomo ninguno aküchü mla veni pe akeu ye. Pana kimiji tipaqo vecheono aghili vekemu Bible lo Alhou tsa no nichika akeu ye. Süchou no akivi kiche kipe shighi mla luma sa keu ningu shikape pani keu. Ningu no tsükini kümla mla lu cheghi no paye ningu lolo ningu kükümsü ningu intention ye keu ana mla lu cheni keno. Tighi pikhi jupeni shani. Hilehi, Kristomi no tsükini mla, kümla mla luma sa keu ye kiche kipe, mla pe pie, mla pe pie. Timi show off shiveni keu, boss ni keu, aghi keghenguno, ajoje ghenguno, kumoe. Ikemu ishi pülü pe pie, mla pe pie luma sa keu, akivi küdau no. Tsükini chekini akümla kivi shi pe luma sa keu, kütami hakutho luma sa keu. Ye nono akümla kivi mla kela, kukela azü kütütü ani kemu. Nono chighi aghi kela, chighi aghi kemi shipu tipa khemna, aki khashi mla lagha hu akhe akemi hakutho ve ani shipi. Paye akhe ani lakh ani crore ani kemu, azü kütütü aghi no paye nighi shi mla luma sa keno pi akivi küdau no. Akivi küdau no timi hakutho loghi kiche kipe shi, akivi kümla mla luma sa nike. Ninguno, Jisü no, Mathe atsa kivi akeu 6 lo, ajo 3 lono phio kele ithulu ni. O ajo no keu mla keno piu pele ithipe kilo ipi atsa hipu pipe pa keu ye keu ghenguno mo. Timi qo no Pharisee mi, Sadducees ayeza kükütsümi sakipe mi kinimi qo no tsümphi lono ashe shuve paghi cheni ke. Tsümphi lono ashe shuve paghi cheni, eno pano ye tsa keu tile ghono deal kuloghi lakhi ani, keku pesü deal shi ani mo. Aküka ajuaje alkha. Aküka ajuaje alkha pana saje, pana a, pana sütsa. Tipaqo ghenguno, tipaqo mije no. Tsükini kümla mo kütami kuphu keu, Jisü no pe akeu ye. Nono o aje no keu mla keno piu pela ithipe kilo. Kuchou no amlo lono ipeghi no tsükini akivi kümla na mla ghi no paye. O juaje ghenguno mla kepu kha, olkha ghenguno mla kepu kha, oküka ghenguno mla kepu kha ke ipi Alhou tsa no. Shopoi shighi, Jisü no atsa hipu pe pani. Ikeu, hi tsa keu, jelo akeu, hi kümtsü, keu kimiji kheno mla lu cheni ke ningu ye. Keu kimiji kheno, kijokusho shiaghi lo, kitila shiaghi lo, lüthü lo mla ghi lo, aqo holo, akuko holo mla ghi lo, küsükini lo mla lo aghi lo, ikemu, ningu kimiji keu kheno mla lu cheni keno. Alhou no pe akeu tipau shi kupuloghi mla lu ani kemo keno, jun shani, khami ye, kini külü, aghi kemi pinamu. Pana likhi, pana ghenguno hekütsü, alo kümsü no hilo, pana te anli, pana te anli tilimi, atilimiu te anli tiktolo, gho pesü, kuto pesü, kithi pesü, hekütsü pe khive ani, ikemu. Nono ishi kha kelo no, akivi kümla, tsükini kümla, kütami la mla mla no paye, apiti sü mono paye, kikime piti, tsükini piti sü mono paye ghile humo kecho. Nono amighe mla pe khinamu, oti anli xüpe pie, mla pe pie, Alhou mla mono paye. Timi tipuhu, qophe paghi mono paye, xüpe pie paghi mono paye. Amighe anani kemu timi tipu kha venani. Ati anu tipau ye aghi pinamu amighe tipau ye kütami lau uvenani kükümgha agha ye. Alo kuthu ningu kumo ke. Ikeu, kütami lau küsa jelu masa keu, ninguno ipekulu 16 ajo 20 lo. Ipekulu 16 ajo 20 lo mana Israeli mqo no puthesü Egypt lono Canaan lo chekelo Alhou no mana panongu kümgha tsü panongu ye alo kümsü shi abu kümsü shepchi oktsü hektsü pekhi ke thana ithoghi ke mna ve aghi ke chumla ve ke. Ikeu ningu ye kholo ke kha kelo no chulu, kha keno mlalu, kha keno kütami ghenguno mlalu mono paye, hektsü ghoktsü pe pa keu, thoghi ye akhum no külüvenia, apila no tsakhavenia. Ninguno aye kha kütau ghiliqo ishi jono paye nongu no ithani kemu, ikütsü la lakhi kini kichek peshin shi akeu ye. Aye khala tsükini akiqheu ye American mi pani. American mi pani ye tsükini kümla hipau ye khaghi. Pana puasü no America yeghi lo ighipu xüsü hututughi lono tipu pana kukhu aye pana tradition tipu phemphe ishi pe. Ike kushi aye khala pana no akiniu tsükini jekiniu ghakhushi lono paye. Pana ye pana do eno pana pisa kütami lo küsa jeke pani. They share the money and time. Pana do ngo pana kini pe kütami lo küsa jeke. Ike tighenguno panongu ye kini külü shilu ke shipe, D. Tocqueville ipikeu timi lakhi, pana pa kükümsü pitsükeu timi hipau ye French philosopher, statesman, eno scientist lakhi. Timi hipau no pa kükümsü eno pipe pa keu ye American no kije shi akeu ye li no akivi keu. Ikemu kughono li no akivi shimove nkeno kije shimove nani ishi pi hipau pitsüke. American is great because she is good. If America cease to be good, America will be cease to be great. Atsa hiye kuchou ke. Ikihu panongu no tsükini kümla. Pano do pe kütami lo küsa je. Pano pisa pe kütami küsa je. Eno tsükini kümla. Tipu lo ighono. Kümtsü no tipu khüxü ke ghenguno Alhou no panongu khakhe tsüke. Chighi toku tiqheli ghulo khila. Akini khila pa küta keu shi American mi ye. Aye khala panongu no akiniu shiluve. Ike timi lakhi chighi tache shighi toku mpe ghulo khila. John D. Rockefeller ipikeu timi tipau ye. Amizü lono, amizü tipu lono, ighono anguka, angu kükümgha fortune shiluve pa ye aye khala akiniu shiluve peni. Ike timi tipau no ampe lhobdi dolo pa ye kime kini kümla foundation charity paqo mla. Ike konmo te timi kivi pu ghenguno medical education lo scientific research lo ipaqo no ampe, pa ye ampe lhobdi pa kini tipaqo kümtsü vesü no tsükini kime kini kümla shikepe. Ke pa küxü bokha lheghi kela timi tipau ye ighono Christian baptism ighono aküpülü kümtom lakhi pana ampe chighi tsügho shi aphi lono pana pau ilokighi, pau ilokighi saje tsügho lo tsükini kümla lo süche panye charity la. Pu kughono pana ampe mkutove keno pau ilokighi saje chighi pesü tsükini kümla lo süthuve, eno tisheno pana kichimi shi kini mshive kelo tsükini kümla akiqheu shi mla ke shipe. Ikihu, Alhou no ni kümgha tsüpa keu tipu hu, Alhou pulo no mla no pa Alhou no ita khakhe tsü, küghüsü no ni kümgha tsü ishi keu pa khüna ithulu ani. Aye khala World Giving Index score shi akeu, akiqheu score shi akeu ye Indonesia ghakhu no akiqheu shi ani kena. Ike tiye, ampe lhobungu tishi sü ighiva pani pana ye. Ipu panongu ghakhu ilokighi, kini gha ilokighi tipau ye saje lhotsügho tache lono tsükini kümla lo charity lo sücheni pani. Ipu khetoni kini mkulo ye saje lhotsügho toku ikughiva pani. Ike khuno ghakhu te Christian ghakhu kumo te Muslim ghakhu, ipu ti Muslim ghakhu akhi kesüni mla chekemi, panaghi Old Testament no pülü cheni, pe cheni. Ike tishi panongu no aye khala akiqheu shi kime kini kümla mla gha iche ye isüna hipu pesü ni kukhomu ningu küpülümi kümtsü khülu ani. Aghi kemi no aghi keu khemla masa ani. Kaha kemi, kaha kemi ghi kaha keu khemla no mla lo nkecho. Alhou ye nono football mili mthamu ovlo World Cup lo football ili lo pipi mla. Nono pisa khamu crore kini pesü tsüno Christmas sasü lo pi ovlo pi mla no nkecho. Ikemu nono keu khemi aghi keno tipau khemno mla kulupu otsü no nke. Ikihu pututa khemla kime kini kümla masa ani. Atughu Timothy akhe pungu lo. Kütami lo khipaghi lepi ikemu opu oza momu kuchou tiu obolomi oshulokumi hejuma sakeu khami ye akivishi pekithe achekeu pishipo ithulu cheni kemu khami ye titoikeu pekithe mla no acheni ke hile Paul no Timothy vilo pi akeu eno Timothy no küpülümiqo hakto akeu tiye abolomi ashulokumi hejutucho mjo masa keu. Timi khuno no pa küpülümi pa nkemu abolomi ashulokumi hejutucho mjo mo keno. paye aküpülü chine pheva. Eno asatu kümlami, ajulho kümlami ngo alhoksawe ipi piangecho. Ikihu, ningu Alhou tsa lo jupkupzü akümla kivi mla masane. Tsükini kümla mla masane. Nono akhe mla ghi ye lakh lo ikulo, lakh lo mla lo ghi crore lo ikulo. Ishi nono gha pungu mla lo cheghi Alhou pungu lo ikulo la. Ipi sa tsa lo likhi pe amo kiu kiu la ghi lo mo tsükini kümla mla lepi. Tisha ye, no ye akümghau nguni nke, nono ithulu keghi uno akümghau kumo pu nono tsükeu lono akümghau alongwa nke Bible kükütsü keghi le ye. Keningu kaptsani lo. Japan mqo no kishi tsükini tsükile jekile chengeno. Ishi Japanese mqo no, ghono, tsükile jekile keno, pano puasü kukhu elono, ighono, xükithi ekivi ghono etiquette, pano ighono alokeu lakhi epe, timi no kukomu ni tsükela au kini no ikhilu nke za pene. Momu nighi timi tsükela au kini no pesü ishi ikhilu nke za ishi pano kukhu aye tishi ne pani. Ipu, ghono kukomu timi tsünkela akijeu pashela ishi boss momu executive co-worker ishi tipu kekhe no aki kithi kivi no tsüma sake shipe. Ipu timi tsükela agho tsükela akivi shi ghoveni momu akugho pu kaha ghi pinamu bag alo kela joloba alo kela sile shipe ani. Ipu pano traditional wrapping paper lakhi ani. Ike tipu pesü furoshiki ipi ani. Ke tipu no ghopu tsüchene ipi ani. Ighono akiu tsükile keu akukhu aye kivi ani shicho. Ghono alokeu lakhi ipu ghono timi no agho ni tsünkeno ghuthu küthü mili nke za pani, tia akukhu aye keucho. Ye, khum kumo lumo lumo pi ghuthu küthü mili nke za na, lunshi kha gha pnamla. Ningu ye kati oshikimtha api pai khilche. Ipu, zügha shighi kuchucha kemu, ni ikimna ishi ijun cheni, ni gha mijun cheni. Timi no kukum tsa no shenak sami, ihi, kusheni tsani. Ihi, kusheni tsani. Teti, tha gha jun alo mo kitsa mo aku alo haye ke bichoi. Ti ningu kukhu aye ke. Ihi, kusheni tsani no no chamo no. Kusheni tsani kyau, ishin sa no la, tishi pichenge cho. Ike, akukhu aye pututa akukhu aye chenge Japanese ko tishi ni pu kughono kukomu tsünkeno ikhilu veke ti au kini no ikhilu nke tsa, ipu oshikimthi va, arigato, gozaimasu, la, lote mqo ye Japanese ngo Chinese Korean mqo kutomo shika chenge, itha ghi ni tishi pichenge pani. Oghono oshikimthi va, ipi la. Ipu kughono tsünkeno tol kivi thakhala panongu ye, ishi atuna atuna set set tsükile keu alo chine pani. Ikemu bidi ye tsüchemo pani. Kongo atsa sound bidi ngo thive keu la dead and four tipakuma atho kena pana tsau. Ishi kiche kipe angu. Angu ukala cheche keu aghi shiche keu ngo o iza peu iza pamumo ingu, ikim papu vile ingu momu angu shinshila titoi keu sümtsaghi. Angu lakhi atsa ye atho kemu akighi kütanshila titoi Japanese lo chaghi nchingina. Ikeu bidi ye, set jora bidi tipu ye tsüchemo pangina. Akighi tiya ti akithi le. Eno itaghi akuhu ghi tsüchemo pani. Akuhu red ghi tiye funeral kighi. Ghomu pana thive kela akuhu pinema pe pusu cheni mthani pi tishi keu le. Ipu tisheno tol kivi thakhala. Atsüni küxü. Atsüni küxü green. Ighono xüthile keu le tipu pesü tsükile cheni sina hipu xüthile le no hipu pine pe aketoi panu gha lo kepu shi xüthile green pesü decoration shipa ke tol kivi thakhala atsüni küxü xüthile keu ighono fresh tipaqo pesü tsükile color tipaqo pesü tsükile cheni ipi alo keu kukhu aye ithulu keu ono shi küsa jelo ani eno ningu ghi tishi mla luma sa keu eno ashekho shi nisimiqo. Nisimiqo tsükini jekini nipu nisi ye pa küta keu lono tsükini jekini shisi ghi eno Nagami dolo ghi hile amulimi kütami sheye nisimi amukshimi aghi nani ke nongu ghi shipuju aghi nani ke kugha chekeu kuchocho shi aghi nani ke pi, kuchocho shi thopi shilo aghi nani ke pi aküpülü shani. Nipu nisi ye ghono tsükini jekini shighi ke. Ikemu ishi ningu ye akukuhou ye no lüthü aküpülümi lakhi ye, no lüthü Kristomi kungha lo unike, eno kuchou sü no ni shikave kemi ningu ye, kiu khemi tsükini kümla shilo ani keno. Ishi juni shani khaghi nipu nisi ye ni chilu keu ye. Apulo kükami kinimi no, atsa aqo heqhe no kümlhomi ghulu che peni. Momu asasa no alulo sahu keu bange asasa keu lo temi thamon keno. Asasa pu aghami alulo huno. Ashakha kupuno kushitsana itaghi asa ghoke gho pesü peche pani. Ghile hu kela, kinimi lohu, kükami lohu na paye, ghile hu apeno akumlo ha veksawu ye chimemi tipau ye, akho, apulukto tsüna te tishi po peche pani. Ghile hu khive ketiu athilul peche pani. Le, tishi, eno itaghi, ave küsau pela, ighi puna, athikilaghi, athi pesütsü, ishi. Apo kemla keu, atokau, mighimqo tishi, kime kini kümla mla che pani. Ave küsa ke, aki alu kha ke alu chilo amo ke, alu kophetsü, alu phela, alu bala, le, alu ivave pa, alu qove na, save na tsü, ishi keu ni khala thopi, ni punzaghi tishi chaghi keu, ighono, tipaqo ithulu kecho. Eno itaghi, alu mla mla ve küsükini shive aghi, le, ghile hu mla momu mtsüla alu kha phemla aghi na pa aghamqo no alhe, pututa no alhe kutopo no tipaqo lu mla vetsü. Asüghi papa ghi pastor mqo alhu qemqo asüghi papa ghi ye asüxapo po khivetsü, azü po khivetsü, akha lu mla vetsü, asüche khovetsü, le. Tishi chei, pastor vla alu chile pena alu iva vetsü, ghile, alu mla vetsü na ghile hu vetsü na athi pusho sütsü ishi titoi keu. Ighono, tishi akivi kümla kukhua ye mla cheghi kecho, ighono alo keu lakhi. Ikeu, khaghi ni puni se tishi ighive kepi tipu juajeli kishepu ishi, ningu mla lo ankemo kena. Kristo yekulu ighimpi zuno mo ni puni se tishi tsükini, kime kini kümla mla cheghi ke, nighi tipu hu, khaghi juajeli ki, nigi lüghü nihu külüshi timna kügha keu tipau likhi luvepu ni kümla ye kükaju phave keu shimoni nolo ikemu pükapütsani kaha kemighi pana khemla na mla luneni kepi Macedonia kukuhou lo küpülümiqo vecheono kicheki peshiva ke otokha mha jip jekushivepu mla move keu shikilo ikemu pükapütsa lo ipu ninguno Lazarus ngo akiniu kumo ghili ithani. Ado pa tsükeu dolo no pa ye, mighi move no shi pa kini tipu pe itha move no shi pu, Alhou vilo ado khukecho, Abraham vilo. Ipele chopu ithi küzümqo, nibolo mqo vilo pilipele pukemu, odo tsükelo no. Le, shimla va ke panongu ulo, Mose yazani, ayezani, tungkup miani pi panongu vilo pike. Ye tungkup ye nighola nani ayeza nighola nani kemu ado ye odo ido kihi kütha likhi ke ningu mighi lu masani eno pükapütsa lu masani ale kaku lono akhi kini no lhotsügho lhotache tsügho lono tipau hu no kesha pi khamna kümla kivishi pakhü kümtsü pesü tipau hu no kesha ipi pi ankecho. Mla lo akeu no kesha ipi timpela ojuaje, ojekulu, kicheki peshilu masa thono. Okhu ado lono pa khave ipi keu aleghi phekhi kelo ithulu ani. Ni küxü do ado lono, ni kakini ado lono, pave keu shimono lo. Ningu Kristo mi tsükini Bible lo ipe pa keu ye, ni kime mla kemi, ni lochile mla kemi, ni no jumthi chekeu, ni kholmo kemi, tipau, tipaqo tsüle pangecho. Tishangu no asaxu la juma sake. Kemi itsüchile lun kemi, ino kime chekemi, ino jupkulu chekemi likhi ye te ku asaxu khe ani kea, ye kime kini kümla, hu laghi laghi mla lu masa ke. Bible kuchou sa qalo ye, zakiniu, 1921 la, isina ikükütsü ye ti, minute 40 ngo, 45 dolono, kaptsa no khathave nani. Ike, zakiniu kakulo ye, 19, zakiniu 1921 lo ye. Akhü thela akhü. Aneti thela aneti, au thela aneti, au, akhu thela akhu ipi pepe pani. Ikemu kuchou sa aki theulo ye. Jisü no pipe pa keu Mathe atsa 25 ake 5 ajo 43 lo ye. Oghümi kimelo. Oghümi, olkhi otoi kimelo, okisüghümi, olkhi otoi kimelo peni. Ike tipu, khunono, Jisü kikimi alolo pighiluva kena. Khunono kuchou, Jisü küpükini alolo pighiluva kena. Kikime tipu pighiluvena pa ye. Nighümi kimelo vena pa, nilolo tügha keu pukulelo angecho. Ike te, khunono ni kime mla kemi, ni loshile mla kemi, tsani chani kena te, nilolo tüghü pukule vanke, eno tiye. Tipu kiqiye kikime kümla mla keu kiqiye. Aküpüla asa thani. Sign la amchi pa nyepa. Te aküpüla asa thani. Ike, tishi aküpüla asa theve keu kümla mla pu asa khuhu khema sanke. Ni kümgha süla pi, Alhou vile ni khuanke. Alhou je piloghi, ilkhi ighenguno shikimthi ighi akukhomi kümtsü la piluni shakeu ye. Ampe 80 lo nesani. Eno ighi kela ampe, ighi kempe lo ni ghuthu kini akütsü kela axone be. Ikemu ampe 9 axone be mo va kecho. Kati, ighono example akukhono penge pi. Ikemu ningu Sümi phokila khone bemo vekeu te, küpü kini kime kini kümla, ako ipu lo, ofushi ningu lau mla tsani shi. Ni ampe toku akhone bemo va, akukho mle kümgha tsükeu le. Eno akhone pe ani thono küpü kini kime kini kümla, ilo ofushi mla tsüke pikha mla ke. Ike aki kheu lono Alhou shikimthi eno akuko shikimthi ghulo lakhi, Pastor Reverend Thovila pa kaha kemu, no kulo shikapikela, aye kulo aghile keu ghile pikeva, ema kichekhe ku do thungla tishi bela ke, Dimapur mi kuham namla, lhopesi khoghi tsepe. Agha de ning sala khutsümo pi zügha shila, khutsümo sa kepi. Ghulo lakhi office la, agha thik je chua ke khuno, mla ye he ghono aghile shi Pavle tips ma sankela, Dimapur akuko namla pe khoghi tsepe. Chile noi tai de qhivele pe zügha shi aghulo lakhi Faith Hospital la, küskining ningqo, staff mqo pütsa noi khocheke. Bag, pau bag lo pisa ithulu. Hije pe cheghi we. Pisa hije pe cheghi. Kela, o ze kushkuno no pisa hije pe cheghi kela. Dimapur khomni, iha ghi pi tsike. Ningu kije ma sa ke pi bela la. He ol kino lumla ningu kije ma sa ke pi chi zügha shi. Ishi, kime kini kümla, akivi kümla mla ki Alhou je pi tsüghi. Küpülümi ni kuholo titoi mla kimi kutomo anke, artist kilo, eno ita mla lo, ino ipi akeu ni Alhou kümla likhi tsüli keu pe amo ke, ikemu kha kelo tsükini kümla mla pu, Alhou lono asa khul ma asa. Ashekha shina, Bible lakhi pisüveni. Ahole 19:17. Ililai kumlhomitsü je kemiye Ampeu puna ani. Pano tipau ghenguno lochile nani ipi. Ahole 19 ajo 17 na peni. Ililai shi momu amlo kuchono tsükini kümla mla lono Alhou lono kükümgha oshil penke. Alhou tsa ipu pesü ni kuhami kümgha tsani Alhou she. Akibini kheslo, timna pikeu ye athi khava amlo chime we chine pike. Ikemu athi likhi kumopu, kutomo khava kya phila. Ikemu aluni pela khaghil peke, Alhou shikimthi. Ampeu Alhou vilo, nimlo kuchono Alhou pütsa lono ne. Nono mpo kila na liklo ipuku akeu hu. Nono iqho iqhilo akeu hu. Nono akichiqho kivi ithulu keu hu. Eno kükümgha atianu kivi amhia kivi tsükeu kümtsü Alhou lono ke. Kemu ningu volunteer. Ipu kümtsü qhive pu küxümi qhive tsüni ta uve nani. Ikeu kha keu dolono, ipela mla lupelo ipi. Tishi Alhou vilo khulupeni shiani. Kaha keu aqagha veksa do shiksa dolono, mla masa kipu ighinani. Ikemu ino nongu khani, Alhou je no khani. Nashomo tsüvelo, qeshomo tsüvelo. Tipu thelo kupukuno shi nikhila, tipu kükümgha jumgha keu mchelu chenke. Tishi Alhou kümla akichikhi pu mchelu peni shiani. Eno, süna ningu küpüghü kümtsü asheghulu ke, shikimthi keu pesü Alhou tsü. Akiniu ishi igheno hile iqamo kelo, ni küpülü küxülo kha kelo kumla lumasa keno, Alhou vilo alo kütsükhu isheno, ningu aqo shi akini sheno igholo, amen sheno khoni. Ako shi kükau Jisü, atsala hipau no ni kümgha tsüke o shikimthi vai. Sümi Baptist akuko Poona Bazar hipau lo. Ipi lono ampe hi achighi lo nesulu peke. Nono ni kümgha tsümo keu tsala kahai. Niu kükha vechesü küküma koighimo keu tsala kahai ke. Atsala keu kumono minute second kümtsü küküma koighi peke. Ye nithopi oqeu hipau pesü oje pitsa anke. Akuko hipau lo küpülümi qo no akichikhi pishi mla tsüke. Mla mo kemi azü ta keu lo hakitho tsüpenke pivai. Mla lo akemi pelo naghi kükümgha amzü mla lu penke o shikimthi ani. Tsüthi jethi, khakhe kile thi, giu kile thi, kilu kile thi lupelo. O tsala no pivai ke. Paul no palo kümsü shighi, Khristomi aqagha veksa shi akiqo kupule pi, palo kümsü shi hakiteno. Pana akümla kivi shike, niqo niho laghi tsüni kemi ghi aghi, hakiteni kemi ghi aghi masa keghenguno. O tsa hipaqo pesü küsa jelo ani. Ina tsülu jelo cheni keghenguno pilo ani ke kumoe. Ikemu aküpülü küxülo, kütsüni kemi, hakuthoni kemi, Khakhen kemi aghi masa, tsün kemi aghi masa keghono ishi otsa hipaqo pesü küsaje ani. Macedonia kukuholo küpülümiqo ye ighono aghime kithi khila apinamo panongu ye ningu ghi tsülü pelo jelu pelo pitikutolo khunju ke. Ikihu aghi kemighi kaha kemighi puta khemla no mla lunke ghenguno amlo kümto shino mla lupenke oshikimi thani. Ikibolo atsala lakhi mu kükümgha ikibolo qoighimo keu kahai. Ye atsala kekumo pu minutes aken kümtsü lo ighi ke Ampeu. Hipaqo ye o küpülümiqo no mla kethono. Mbo mzümi asatu kümlami no mla kekumo ke. Alhou no panongu kümgha tseno khunoqo no kime kini kümla shi acheni keno. Alhou no ita panongu küpülü pe khotsülo. Kikime kime kini kümla mla keu ye aküpülü lo asa theve keu kümla kimji ke. Ajuaje gheuno kumo alkha gheuno kumoe. Ikemu kuchou no Alhou tsa lo jupukono. Jisü kikimiye no tsükini alolo pighi lono mla lono. Ashighi aghungu xakulo ighili peni. Tsüpe pa akeu, adoni tsüpe pa akeu tipau dolono mighili mona paye. O akiniu no toi amlo save no sake. Ningu kümtsü pelo no ghi. Tsükini eno kikimiye kümla shilono. Alhou lono ashi küxü lo ghi, aghungu küxü lo ghi asaxu ithulu kemi. Küpülümi shilu penke oshikimthi. Ni küpüghüni kimji keu pesü ighi keno. Kümtsü ashi holvene khaveni. Alhou ngo kimitheno ni kukomi lütü khekuto tsüno. Aküpülü lono aghungu lono mighilo ghi kime kini kümla. Tsükini kümla mla lupu. Olono ashangu küküma sa ghili peni. Ikhauveni. O küpükini aloino keu pesü ningu kümtsü kümgha khe kükhatsü peni ke. Ni kime chekeu ni Ampeu Jisü jelo no apu Alhou lo küküma ni khuani. Amen.